Bon, au début j'ai rien dit, mais là le Kenji il en est à son 7e single. 7. Du coup je considère que c'est mon devoir d'intervenir. Jingle. La musique de Kenji et ses amis a deux influences principales, la musique gitane andalouse et la dance. Bon, petit point ethnomusical pour commencer. Parmi les gens du voyage, il y a différentes populations. Bohémiens, tziganes, manouches, gitans, romanichels, etc. Chacun avec une culture musicale propre et souvent très riche. Je pense par exemple au jazz manouche apparu dans les années 30. Vous connaissez sûrement le mythique Django Reinhardt, qui d'ailleurs n'avait que 3 doigts fonctionnels à la main gauche, ce qui ne l'empêchait pas vraiment de mettre sa misère à n'importe quel gadjo. On retrouve également une forte influence tzigane dans la musique des Balkans et ses joyeuses fanfares bordéliques. Vous connaissez peut-être Goran Bregović, c'est celui qui a fait la musique de tous les films d'Emir Kusturica. Et il y a enfin celle qui nous intéresse, la musique gitane andalouse, le flamenco, reconnaissable à ses rythmes de guitare complètement zinzin. Dans les années 80, le succès mondial des Gypsy Kings a donné son heure de gloire à ce style musical, la rumba flamenca, une sorte de cousin un peu plus pop du flamenco. Alors attention, point important, il ne faut surtout pas confondre flamenco et flamencuche. En effet, la flamencuche est un plat traditionnel alsacien, c'est une tarte flambée recouverte de crème, de lardons et d'oignons, donc ça n'a rien à voir. Alors arrêtez maintenant. On y retourne ? On joue avec une guitare classique, qui a un son plus doux que la guitare folk. Une des particularités de la guitare classique, c'est cette position qui est à la fois ergonomique et parfaitement ridicule. Pour marquer leur approbation, tous ceux qui ne jouent pas de la guitare tapent des mains, très vite et très longtemps. Soyons lucides, ce style musical n'a guère le vent en poupe, comme cette expression d'ailleurs. Donc pour la mettre au goût du jour, la musique, la bonne idée c'est de rajouter du boom boom. On va se mettre un truc classique, pas besoin de se ruiner, on prend le premier prix, ça suffira. Bon, très discrètement, on va rajouter du synthé en soutien de la guitare et de la basse. Vous prenez votre nouvelle basse dont vous êtes super fier, vous la posez dans son flight case, vous la rangez, parce qu'évidemment on va jouer la basse au synthé, hein, c'est de la dance. Bon, il semblerait qu'il n'existe toujours pas de convention pour interdire aux chanteurs de mélanger deux langues dans la même phrase. Du coup, nos amis s'en donnent à cœur joie sur le franc-spagnol. C'est une sorte de yaourt bilingue dont la recette est très simple. Une cuillère d'espagnol pour débutants et une cuillère de français pour débutants. Voyons voir ce qu'il y a dans le chapeau des mots espagnols qu'on nous ressort à toutes les sauces. Bon, oui, ça va, oui, je pense que je devrais réussir à caler ces mots plutôt facilement. Cereza sobre el gato, cerise sur le chat. On va se faire quelques petites vocalises pleurnichardes. Du coup, si vous, comme moi, ça va, vous pouvez tricher en marchant pieds nus sur un petit Lego juste avant de chanter. Astuce. Je vous rassure tout de suite, hein, c'est un film, il y a des trucages, hein, j'ai pas vraiment marché dessus, je suis pas loco. Il ne nous reste plus qu'à aller tourner un clip dans un endroit paradisiaque avec de jolies filles et j'ai vraiment l'impression de dire ça à chaque fois, c'est dingue. En fait, le meilleur métier du monde, c'est réalisateur de clips. Pour le deuxième couplet, on pourrait faire un plan de drone au-dessus de la plage. Yes. Ok, bon, on voit ça demain. Salut, bis. Allez, je vous laisse, j'ai un vol pour les Canaries qui m'attend. En tout cas, ça m'a fait plaisir de vous revoir, portez-vous bien les amis, et hasta luego. Señorita, mon amour, mi vida, ne me laisse pas, por favor, tombe mi amor.